Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane ndipo muli ndine Matilda Majawa. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati silinatenge nawo mbali posankha akatswiri atatu a mdziko la Germany omwe ali mdziko muno kuzafufuza za ngozi ya ndege yomwe idapha anthu asanu ndi anayi. Nthambi ya National Food Reserve Agency ikufunika ndalama pafupifupi 8.8 billion kwacha zokonzera nkhokwe zowonongeka. Mu nkhani zina, dziko la Malawi lipindula ndi ndondomeko yopereka magetsi imene banki yayikulu pa dziko lonse lapansi ikufuna kukhazikitsa. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Boma lati silinatenge nawo mbali posankha akatswiri atatu a mdziko la Germany omwe ali mdziko muno kudzafufuza za ngozi ya ndege yomwe idapha anthu asanu ndi anayi. Nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati boma la Germany ndi lomwe lidasankha akatswiriwa omwe achita kale zokambirana ndi nthambi ya MDF, ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna zake, komanso nthambi yoona za ndege mdziko muno. Akunkuyu atinso mmodzi mwa akatswiriwa wachokera ku kampani yotchedwa Germany Atomics. Koma mneneri wa bungwe la atsogoleri a mipingo mdziko muno, Bishop Guilford Matonga, wati pasakhale kulowerera kulikonse pakagwiridwe ka ntchito ka akatswiriwa ponena kuti nkhaniyi njayikulu. Jonathan Nkuku anayankhula ndi Bishop Matonga. Anthu asanu ndi anayi omwe ndi kuphatikizapo amene adali wa chiyembekezo chathu cha Public Affairs Committee chakuti choonadi chituluka pa nkhani imeneyi, ndipo kuti gulu limene labwera kudzagwira ntchito limeneyi ligwira ntchito mwaukachenjede, mwaukadaulo, mosakhotetsedwa kapena kukamizidwa kuchita zinthu zosagwirizana ndi ntchito yawo kuchokera ku gulu lina lililonse. Tikulankhula kuti ya Malawi kapena anthu akuboma kapena gulu lililonse la ndale lisakhale ndi danga logwirapo ntchito pa nkhani imeneyi. Tasire anthu amene akugwira ntchito agwire ntchito mwaukadaulo, mwaukatswiri pa ntchito imeneyi. Tikukhulupirira kuti pamene boma la Germany limapeza akadaulo amenewa lapeza mwa iwo wokha mopanda dzanja la wina aliyense kwakakamiza kuti atole munthu woterowo. Pakadali pano boma lati lidzachita chiganizo chomanga chipilala cha chikumbutso cha anthu amene adafa pa ngozi ya ndege kuchikangawa mboma la Mzimba. Kafukufuku wa ngoziyu akatha. Nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yanena izi pomwe anthu amagulu osiyanasiyana akupempha kuti pamalopa pakhale chipilala. Pemphero Malimba ali ndi ripoti ili. Anthu asanu ndi anayi omwe ndi kuphatikizapo amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima adamwalira pa ngozi ya ndege yomwe chimene chidachititsa ngoziyi sichinadziwike. Pakadali pano magulu osiyanasiyana akupempha boma kuti likonze malo achikumbutso pamalo omwe ndegeyo idagwera. Poyamba lidali pempho kuchoka ku banja la Chilima, ndipo magulu ena monga bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation ayikira kumbuyo pempholi. Mkulu wa bungweli Amaiko Kayatsa ati chikumbutsochi ndi chofunika ponena kuti anthuwa adathandiza pa chitukuko cha dziko lino. Angatokhala ofunikira kwambiri kuti anthu akaphunzirepo, komanso ngakhale ita kutengapo maphunziro amene angathandiza kutsogoloko. Angathanso kukhala malo amene angati kumachita attract anthu akunja, matourist kumabwera kuzaona malo ngati amenewa. Chifukwa zimene zinachitika zija zinapereka chidwi kudziko lapansi. Koma mneneri wa boma Moses Kunkuyu ati boma lidzaganizira pempholi ntchito yofufuza chimene chidapangitsa ngozi ikatha. Kutheka kuti chikumbutso chimene chingafuna kukhalapo chitakhala kuti chikhalapo chipenera kukambapo izo chimene chidachitikacho ndikuti nkobwino kupereka mpata kukafukufukuyo kuti kafukufuku akatha kenako kuyamba kukamba zoti kodi chikumbutso chimene chingafuna kukhalapo
zikhala zokhala chotani. Pakadali pano pali pempho kuti anthu ena apadera achite kafukufuku pa zomwe zidachititsa ngozi pofuna kuti zotere zisadzachitikenso mtsogolomu. Achinyamata pafupifupi 1,500 pansi pa gulu la Israel Job Seekers in Malawi auza boma kuti liwaganizire pamene likuyendetsa ndondomeko yopeza anthu okagwira ntchito mdzikolo. Izi zikudza pamene unduna owona za ntchito mdziko muno walengeza kuti ukufuna anthu otakagwira ntchito za malimidwe mdziko la Israel. Pemphero Malimba ali ndi ripoti ili. Wapampando wa gululi adingiswayo kumwenda ati boma likuyenera kuwaganizira kamba kuti mamembala a gululi adachitapo kale zinthu zina zimene opita kukagwira ntchito mdzikolo akuyenera kukhala nazo. Tikuyembekeza kuti njira imene akugwiritsa ntchitoyi ithandiza kuti apange atiganizire ife kukhala woyambirira, chifukwa choti tadikira kwa nthawi yayitali komanso tili mavuto azamgongole ndi zina zimene timadandaulira. Komanso tikukhulupirira kuti achipanga mwansanga kwambiri kutengera ndi ndondomeko zimene ziliponso kuti anthu fe tizinyamuka zipita kunseko. Mneneri wa boma Moses Kunkuyu ati boma ndilodzipereka kuti litumize anthu okagwira ntchito mdzikolo. Fotokozera bwinobwino kuti amene akufunika ndi ati ndipo kuti amene adalemberanso zikutani ndongoso lijafotokozera bwinobwino amene akufuna kupita pakanalipani atsatire ndondomeko imene tapereka ichi. Kwa kanthawi gulu la achinyamatawa lakhala likuchita zinthu zosiyanasiyana monga mbindikiro pofuna kukakamiza boma kuti liwatumize kugwira ntchito mdziko la Israel. Kumayambiro a chaka chino boma la dziko lino ndi la dziko la Israel adasainirana mgwirizano woyendetsa ndondomeko yotumiza anthu kukagwira ntchito mdzikolo. Dziko la Malawi lipindula ndi ndondomeko yopereka magetsi imene banki yayikulu pa dziko lonse lapansi ikufuna kukhazikitsa. Akuluakulu a bankiyi ati ntchitoyi ndiyofuna kupereka magetsi kwa anthu 250 million muno mu Africa. Wezi Gausi ali ndi ripoti ili. Malingana ndi mkulu wa World Bank mdziko muno a Jacob Angel, ntchito ya magetsi ithandize kwambiri mdziko muno makamaka pa ntchito yotukula zachuma komanso kuonesesa kuti ntchito za umoyo, maphunziro ndi zina zambiri zikuyenda bwino. Iwo ati dziko la Malawi lasankhidwa kukhala limodzi wa mayiko amene andapindule nawo pa ntchito ya accent imene cholinga chake ndikutukula ntchito za magetsi. Poyankhulapo pa nkhaniyi nduna ya za magetsi Ibrahim Matola ati dziko la Malawi likufunika magetsi ochuluka ndi cholinga chokuti likwaniritse masomphenya ake a Malawi 2063. Pofunika kuti population ya Malawi 21 million ndi magetsi amene tili nawo tiwonjezereso kuti akafikire a Malawi ambiri. Ndime yachiwiri adainena kuti tikawonjezera mphamvu za magetsi ku makina athu tipezeso mwayi woti magetsi amenewa afalikire kwa anthu a Malawi. Pakadali pano World Bank ati ikhale kutulutsa dongosolo lonse lamene akhala kugwirira ntchito za magetsi mdziko muno ndipo akhala kuyipereka kwa onse okhudzidwa ndi kuti mndandanda aunike bwino kuti upindulire a Malawi. Bungwe la Sustainable Socio-Economic Development Initiative OSEDI lomwe likugwira ntchito ndi boma pansi pa project ya Building Education Foundation through Innovation Technology lati sukulu zambiri za primary mdziko muno zitha kupindula nawo ndi ntchito za makono ngati zingakonzedwe. Malingana ndi bungweli, project iyi yaonetsa kuti sukulu zambiri zilibe zipinda zophunzirira komanso kusungamo katundu wa makono ophunzirira. Zambiri mulipoti ili la Patience Lunda. Izi zadziwika pamwambo ofuna kudziwa mmene project ya Benefit ikuyendera pa sukulu ya primary ya Mwambazi m'boma la Nkhatabe. Unduna za maphunziro ukuyendetsa project ya Benefit kuti ophunzira a standard 1 mpaka na 4 adziwe kuwerenga komanso kuwerengetsera. Bungwe la OSEDI likugwira ntchito limodzi ndi boma ndipo likuyang'anira maboma a Nkhatabe komanso Nkhotakota ndi thandizo la ndalama kuchokera ku Imagine Worldwide VSO komanso 1 billion. Mawu ake oyendetsa ntchito za Benefit ku bungwe la OSEDI a Mian Mpesi anati project iyi ikugwiridwa magulu ndipo sukulu zina zomwe zidakonzedwe zafikiridwa mu gawo lina. Ngakhale
mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV. Tipitiriza kupasirani nkhanizi zikatha izi. Roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Yes, Loani. Ziko mota kulandirani. Sorry, pekanita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu maofisi muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimene. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito muofesi, kusukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wapangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Ninso ndipo popitirira ndi nkhanizi, ndalama zokwana 8.8 billion kwacha ndi zimene zingafunikire kukonza nkhokwe za bungwe la National Food Reserve Agency zimene zili mu depo ya Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Izi zili chomwechi kamba kuti nkhokwezi zapendeka. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Malingana ndi mkulu wa bungwe la NFRA ya George Macheka, izi zachititsa kuti nthambi yawoyi ikhale ndi nkhokwe zokwana 36 m'malo mwa 48 zimene akuzigwiritsa ntchito pa depoti yawo ya Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Koma boma likhoza kakamizika kugwiritsa ntchito ndalama zokwana 8.8 billion kwacha kuti likonze nkhokwe zimene zapendekazi ngati abwenzi amene angathandize bungweli sapezeka. Mkulu wa bungweli poyankhula mpulogalamu ya Times Exclusive pa Kanema wa Times adati pakadali pano bungwe la World Food Program lawathandiza ndi ndalama mwakuti ayitanisa akadaulo ochokera dziko la South Africa kuti adzawunikire za vutoli komanso kudzawafotokozera chimene angachite. Iwo anati akuyembekezera kuti akadaulowa afika mdziko muno pofika mwezi wa mawa. Amacheka anavomereza kuti malinga ndi vutoli zachititsa kuti iwo akhale ndi malo ochepa amene angasungire chimanga chawo zimene nzosakhala bwino. Amene amayankhula pa nkhani zokhuza ulimi mdziko muno Alena Chimwaza adati akuluakulu akuyenda kumaonetsetsa kuti zinthu ngati izi zili bwino nthawi zonse. Ichi ndi chitsimikizo chonena kuti mwina NFRA payoka idekereranso kagwiridwe ntchito kawo chifukwa kukadakhala kuti no chaka ndi chaka ndithu pali kuonetsetsa kuti nkhokwe zimenezi zikukonzedwa bwino zikumayang'aniridwa bwino ndi kuti zimenezi zikanaoneka kalekale. Komanso nchachidziwikira onena kuti nkhani ya kukonzanso nkhokwe imayenera kuti zikhalapo chaka ndi chaka osati kungoti poti nkhokwe zinamangidwa ndi kuti mwina sizingasweke kapena sizingapendame. Bungwe la NFRA lini nkhokwe zake mu mzinda wa Lilongwe, Mzuzu, boma la Mangochi, Luchenza komanso malo ena osungira chimanga Kulimbe mu mzinda wa Blantyre
ndi kubangula mboma la Nsanje. Anthu ambiri mdziko muno alibe chakudya popeza sadakolole bwino kamba kavuto la ng'amba komanso madzi osefukira amene adakhuza nthawi ya mvula chaka chino. Mkulu wa zaumoyo mboma la Blantyre a Innocent Mvula wayamikira amayi kamba kolimbikitsa anzawo kulandira katemera ndi thandizo lina la kuchipatala. Iwo anena izi ku Lunda Health Center mbomali komwe bungwe la Malawi Health Equity Network limaphunzitsa mamembala a gulu la amayi za ubwino wa katemera. Richard Chirombo wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Amvula ati amayi akumidzi akuthandiza kwambiri pa ntchito za umoyo mdziko muno. Ifeyo tufuna kuti chitukuko chiziyambira pasi mapita mwamba ndi zomwezo zimene anthu akuzitenga kuti ndi za technicals ifeyo timaziphwekesa kuti anthu akumudziwa akathe kuzimvesesa chifukwa yoti ifeyo timakhulupirira kuti akauzana okhaokha zinthu zija zimamveka kwambiri kusiyana ndi kuti mwina mwake azimve kuchokera kwa ifeyo amene tili ma duty bearers amene tili ma technical people. Ndi nchifukwa ifeyo tikuwaphunzitsa zomwezo zimene azaumoyo athu amaphunzira koma mwanjira yoti iwonso atha kupitisa uthenga omwewo kupitisa kwa azimayi kumamidzi kwawo komanso kukazipitisanso kwa ma local leaders kaya ndi mafumu kuti akachimvesese ndipo chikhulupiriro ati akachimvesesa chimene chocho ntchito zakatemera zimapita pasogolo. Mawu awo a Stanley Chitukwi amene ndi wapampando wa Gavi and Civil Society Platform komanso amagwira ntchito ku bungwe la Malawi Health Equity Network anati ntchito inayamba pakanthawi ndipo yapindulira anthu ambiri. Tapezeka kuno ku Blantyre ngati district imodzi kapena district imodzi ya ku Southern Region imene Gavi ikugwirako ntchito pofuna kuonetsetsa kuti katemera afikire mwana wina aliyense ngati mtsiliko wa mwanayo kuti akhale otetezedwa komanso amayi oyembekezera akhale otetezeka kuti alandire katemera ese oyenerera. Cholinga chimene abwera kuno nkudzaonanso kuti azimayi amenewa titapanga fomu gulu limeneli likugwira ntchito yotani. Taona ndithu kuti akugwira ntchito yotamandika kuti madera amene munalibe mipando abweretsa mipando, madera amene mumafunika njela akumpa njela, madera amene no samadziwa kuti katemera amagwira ntchito bwanji akhakudziwa katemera wina aliyense amene akuyena kugwira ntchito komanso kuyesetsa kuoneka kuti pasakhale no kukhala break kuti pasakhale ujeni ndondomeko yonena kuti mayi asakhale akakhala kuti mwezi uno sanapite kukachita katemera amamuuza kuti chonde mwezi watha mwajomba mukwena mupite mukalandire katemera. Wapampando wa Lundu Mother Care Group Amartha Kabichi ati kudzera ntchito yawo amayi ambiri adziwa za ubwino wa katemera ndi zina. Ife monga ngati Mother Care Group timayendera kwa azimayi amene ali ndi ana khomo ndi khomo pakupanga kafukufuku katemera kalondolondo ndiye timati tikapeza ana aja amene ali ndi katemera mwina mwaka amatheka kulumphisa madate amene anauzidwa kuti abwera zabaise mwana katemera ndiye timauzana kuti apatu mwalumphisa date ofunika tsiku lakuti lakusikelo mupite ndi mwanayo akambaye katemera ndipo amabwera kuzambaisa katemera akabwera zambaisa katemera timapitanso kukayendera kuti tikaone kuti kodi mwana uja munapita naye ndiye amati 8 napita naye matione kadi ndiye timaona kadi lija timonisiso mwana uja anapita naye ndiye timauza kunena kuti mwanayi mmene wabadwa katemera amene amakhala kuyamba naye kumene oyamba ndiye timauza kunena kuti date likakwana okalandira kaya PCV wachiwiri muyenera kunena kuti mwanayi date musaliphonye mupite naye foti mankhwala amagwira ntchito pamene miyezi imene mwapasidwa. Ntchito iyi akuyigwira ndi Malawi Health Equity Network mothandizidwa ndi Gavi ndipo akuyigwira ndi mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo Women for Fair Development. Adindo awapempha kuti adziyika ndalama zokwanira ku nthambi zoona zachitetezo kuti zizikwanitsa kugwira bwino ntchito zawo. Izi azinena pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi mu mzinda wa Zumba pamene ophunzira amene amachita maphunziro okhuza zachitetezo adakonza mwambo wonetsera zimene akhala akuphunzira. Isaac Salima anali komweko. Ophunzirawa adachoka ku nthambi zosiyanasiyana zimene zimapereka chitetezo ziko muno monga polisi, immigration, ndende komanso ena ochokera kampani zimene sizaboma ndi ophunzira ena amene sali pa ntchito. Iwo akhala ochita maphunziro okhuza zachitetezo komanso usogoleri pogwiritsa ntchito ukadaulo wa sayansi.
ili ndi phunziro limene angolikhazikitsa kumene pamene ophunzirawo akhala kuphunzira izi kwa zaka zinayi zapitazi. Koma ophunzira ena poyankhula pamwambowu adati kusowekera kwa zipangizo kumene kumachiritsa kuti ogwira ntchito zachitetezo asamagwire bwino ntchito yawo. Alewisi Kabango ndi mmodzi wa ophunzirawa. Ife takonzeka kwambiri. Nzeru zimene atipatsa kuno Chancellor College zikatithandizira kuthetsa mavuto ena ndi ena amene anthu amadandaula mwachitsanzo kuti apolisi amamanga munthu asanafufuze. Ndiye kuti zipangizo zimene taphunzira kuno zikatithandizira kuti tikafufuze bwino munthu asanamangidwe. Pamene timaperewera ndipo bweretsa luso la science mu mbali ya kufufuza milandu chifukwa ndimene panalibe. Wachiru kwa mkulu wa polisi mdziko muno Happy Nkandawire adati ndondomekoyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa choti program ikukhudzana kwambiri ndi za law enforcement. Ndeti makhala magawo angapo amene ife tikuona kuti tipindula kwambiri pali gawo lokhudzana ndi za science. Milandu imene imakhudzana ndi za science monga pali milandu yokhudzana ndi mafrodi imene imafunika upangiri wapadera munthu akhale ndi maphunziro. Maxwell Matewere amene amagwira ntchito ku bungwe la United Nations pa nkhani yoona za mankhwala komanso zokhuza milandu adati maphunziro ngati awa angathandize dziko lino polimbana ndi nkhani zokhuza mchitidwe wa upandu umene umachitika mokhuza mayiko. Uthenga wathu waukulu unalo kuti mdziko munomo muli nkhani zambiri zimene zimachitika makamaka milandu ikuluikulu imene imafuna anthu amene ali akatswiri odziwa kufufuza komanso kuthandiza kupereka maganizo. Maganizo amenewo angathandize boma la Malawi komanso ma institutions amapanga achitetezo kuti apange ntchito yotamandika komanso athe kuthana ndi mavuto osiyanasiyana amene amachitika mdziko muno. Ophunzira okwana 40 ndi amene amaliza maphunziro awowa ndipo akhala akondwerera kuti amaliza maphunziro awowa posachedwapa. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Boma lati silinatenge nawo mbali posankha akatswiri atatu a mdziko la Germany omwe ali mdziko muno kuzafufuza za ngozi ya ndege yomwe idapha anthu 9. Nthambi ya National Food Reserve Agency ikufunika ndalama pafupifupi 8.8 billion kwacha zokonzera nkhokwe zonongeka. Mu nkhani zina dziko la Malawi lipindula ndi ndondomeko yopereka magetsi imene banki yayikulu pa dziko lonse lapansi ikufuna kukhazikitsa. Kumbukirani kuti muthopeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet kudzera pa times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 #. Munali ndine Matilda Majawa, usiku wabwino.